Teman-teman yang sedang mengkonsumsi obat Cefixim trihidrat 200 mg untuk mengatasi infeksi saluran napas, teman-teman harus mengkonsumsi obat ini dalam jangka waktu tertentu ya teman-teman. Tidak dianjurkan untuk mengkonsumsinya hanya 2 hari, 3 hari. Nah, untuk mengatasi infeksi saluran napas, biasanya dokter akan merekomendasikan obat ini dengan durasi pengobatan antara 7 sampai 14 hari ya teman-teman. Jadi jika tidak ada demam lagi 2 hari pengobatan obat ini, maka teman-teman harus melanjutkannya sampai minimal 7 hari dan maksimal 14 hari ya teman-teman.